Aynı yürek lekesi. Babam gelirdi ve akşam olurdu. Bahçedeki akasya ağaçları gün boyu biriktirdiği kuşları birer hayal topu olarak uzatırdı yatağımıza. Siyah beyaz bir fotoğraf gibi gelirdi babam. Kamyonlar hep geceleri hep uzaklara giderdi. Ben o zamanlar bütün babalar susar sanırdım. Yalnızca gaz lambasıyla konuşan bir diş gücürtüsüydü babam. Kapılar titreyerek açılır, titreyerek kapanırdı. Tanrıyı ve uzun konuşanları sevmezdi hiç. Babamdan yapılmış bir korkuydu dünya. Ben o zamanlar yalnızlığı gece sanırdım. Ne kadar susarsa o kadar terlerdi boncuk boncuk döktüğü ter hep uzağından geçen kadınların içinde göveren gözleri miydi? Babam en çok kışa yakışırdı. Bütün oyunlarımız başkalarının evlerine bir güzellemeydi. Annem babamın günahları için bir namaz yumağı hala. Ey penceresi dışarıya açık, içeriye kapalı evler! babam neden yalnızca içince güzeldi? Şimdi beş ayrı evde aynı yürek lekesi süt kokularına yayılıp duruyor. Babam on altı yıldır ölüme saçmalığını anlatıyor. Şükrü Erbaş